Bienvenue sur Joyeux Conteur, l'endroit où les rêves prennent vie et où l'imagination s'épanouit. Avant de commencer, pense à t'abonner. Cela nous aide énormément. Merci par avance. Ferme les yeux et laisse-toi transporter par cette histoire s'intitulant Léo le lionceau. Dans les vastes étendues de la savane africaine, là où les brins d'herbe dansaient sous la caresse du vent, vivait un jeune lionceau nommé Léo. Depuis son plus jeune âge, il était fasciné par le monde. Ses yeux étincelants capturant chaque détail de la nature qui l'entourait. Un matin, alors que les premiers rayons du soleil inondaient la savane d'une lumière dorée, Léo se réveilla avec un sentiment d'excitation palpitant dans son cœur. Il se leva de son lit de feuilles fraîches et secoua sa crinière avec énergie. Aujourd'hui, il était déterminé à explorer les secrets de la nature et à apprendre les voies de la jungle. Sa mère, la sage reine Azura, l'observa avec bienveillance, alors qu'il se préparait à partir à l'aventure. « Où vas-tu, mon petit Léo ?» demanda-t-elle, son regard empreint de curiosité. Le lionceau leva son museau vers le ciel bleu, ses yeux pétillants d'excitation. « Je veux découvrir le monde, maman, » répondit-il avec enthousiasme. « Je veux apprendre à rugir comme papa et à courir comme le vent. Papa m'a dit qu'il m'attendait pour m'entraîner dans la savane. » La reine Azura sourit doucement, comprenant le désir d'aventure de son fils. « Alors vas-y, mon cher Léo, » dit-elle, « mais n'oublie jamais d'être prudent et de suivre ton instinct. » Avec un joyeux rugissement, Léo se mit en route vers l'aventure, ses pattes agiles le guidant à travers les sentiers de la jungle. Il savait que chaque pas l'éloignait un peu plus de son enfance, mais il était impatient de découvrir ce que le monde avait à offrir. Ainsi, le jeune lionceau commença son voyage vers la découverte et l'apprentissage. Pour cela, il devait aller voir son père, le roi Kibo, afin de commencer son entraînement. Sous le chaud manteau du soleil africain, Léo s'avança dans la vaste étendue de la savane, cherchant son père. Bientôt, il aperçut la silhouette majestueuse de son père se dessiner à l'horizon, seul mais imposant comme un roc. Le regard sage de Kibo se posa sur son fils, le saluant sans un mot, mais avec une chaleur qui réchauffait l'âme. Léo s'approcha avec humilité et respect, prêt à recevoir les enseignements que seul son père pouvait lui offrir. « Père, je suis ici pour apprendre, » déclara-t-il avec détermination. Kibo acquiesça, sa voix résonnant comme un murmure de la savane. « Alors approche, mon fils. La savane est notre plus grand maître, et aujourd'hui, tu découvriras ses secrets. » Ils s'enfoncèrent dans la savane, les pas de Kibo guidant Léo vers une compréhension plus profonde du monde qui les entourait. Ils observèrent les antilopes courir avec grâce
les oiseaux chantaient en harmonie avec le vent, et les arbres murmuraient des histoires anciennes. La sagesse de la savane ne réside pas seulement dans ses habitants, mais dans chaque souffle de vent, chaque rayon de soleil, chaque brin d'herbe, expliqua Kibo, sa voix empreinte de poésie. Mon fils, apprends à écouter, à sentir, à ressentir. C'est ainsi que tu comprendras le véritable langage de la nature. Léo écoutait avec attention, chaque mot de son père faisant écho en lui, comme une mélodie envoûtante. Il se sentait connecté à chaque battement de cœur de la savane, à chaque frémissement de vie qui l'entourait. Après des heures d'enseignement, le soleil brillait haut dans le ciel, illuminant la savane de sa lumière éclatante. Kibo posa doucement une patte sur l'épaule de son fils. « Il fait chaud, Léo, » dit-il avec tendresse. « Va te désaltérer à la rivière et médite sur ce que tu as appris aujourd'hui. Demain, nous continuerons notre voyage vers la sagesse. » Le jeune lionceau acquiesça avec respect, reconnaissant la précieuse leçon que son père lui avait offerte. Il se dirigea vers la rivière, ses pas empreints de gratitude et de réflexion. Là, il se désaltéra avec délice, sentant le rafraîchissement de l'eau l'apaiser et le revigorer. Alors qu'il humait l'air frais et écoutait le murmure apaisant de l'eau, il entendit soudain un léger sanglot. Intrigué, il s'approcha doucement et reconnut son ami Zouri, un jeune éléphanteau, assis seul, les larmes coulant sur ses joues. « Pourquoi es-tu si triste, Zouri ?» demanda Léo. Zouri leva la tête, surpris de voir son ami. Il leva sa trompe, essayant de sécher ses larmes. « Léo, je me suis perdu, » sanglota-t-il. « Je voulais juste explorer un peu la savane, mais maintenant, je ne sais plus comment rentrer chez moi. » Léo posa doucement sa patte sur l'épaule du petit éléphant, essayant de le réconforter. « Ne t'inquiète pas, Zouri, je vais t'aider à retrouver ton chemin et ta famille, » dit-il avec assurance. Avec un sourire timide, Zouri accepta l'aide de Léo et se leva pour le suivre. Ils se mirent en route, explorant ensemble la savane, cherchant des repères familiers pour guider Zouri vers son troupeau. Léo se souvenait des enseignements de son père sur la patience et l'observation, et il les appliquait maintenant pour aider son ami. Alors qu'ils avançaient à travers les bosquets d'arbres et les étendues herbeuses, Léo et Zouri étaient émerveillés par la beauté sauvage qui les entourait. Ils croisèrent des troupeaux d'antilopes gracieuses, des trouées où les rayons du soleil caressaient la terre d'une lumière dorée, des arbres centenaires qui semblaient raconter des histoires de temps immémoriaux. Soudain, au détour d'un chemin, Léo et Zouri tombèrent sur un lieu extraordinaire. Une clairière cachée, baignée de lumière dorée, où de magnifiques fleurs sauvages dansaient avec grâce au gré du vent.
Les couleurs éclatantes et les parfums enivrants remplissaient l'air, créant une ambiance enchanteresse. « Regarde, Zuri, c'est magnifique !» s'exclama Léo, ébloui par la beauté de l'endroit. Zuri sourit, ses yeux brillants d'émerveillement. « C'est comme un rêve !» murmura-t-il, se laissant emporter par la magie de la clairière. Ils s'attardèrent un moment dans ce lieu enchanté, profitant de chaque instant de cette découverte inattendue. Mais bientôt, ils se rappelèrent leur mission et reprirent leur chemin à la recherche de la famille de Zuri. Finalement, après une longue marche, ils finirent par retrouver le troupeau d'éléphants, réunissant ainsi Zuri avec sa famille. « Merci Léo, tu es un véritable ami », dit l'éléphanto, ses yeux brillants de gratitude. Le lionceau sourit, fier d'avoir pu aider son ami. « C'est ce que font les amis, Zuri. Nous sommes toujours là, les uns pour les autres, » répondit-il avec chaleur. Les éléphants accueillirent Léo avec des trompettes de joie et de reconnaissance. Ils offrirent à Léo leur amitié éternelle et lui promirent leur protection à jamais. Et ainsi, dans le doux crépuscule de la savane, Léo et Zuri se dirent au revoir, chacun retournant auprès de sa propre famille, mais liés à jamais par les liens indéfectibles de l'amitié. De retour à la maison, Léo partagea son aventure avec sa famille. Le roi Kibo et la reine Azura sourirent avec fierté en entendant son récit. « Tu as un cœur noble, mon fils », dit le roi, posant sa patte sur l'épaule de son enfant. Sa mère rajouta « Mon petit Léo, que ta lumière continue de briller et d'illuminer le monde qui t'entoure. » Alors que la lune se levait dans le ciel, Léo regarda les étoiles scintiller avec émerveillement. Il savait que peu importe où le vent le mènerait, il emporterait avec lui les souvenirs de cette aventure vécue dans la savane pour toujours. Cher petit rêveur, cette aventure touche à sa fin. J'espère que cette histoire a illuminé ta soirée autant qu'elle a égayé la mienne. Il est maintenant temps de laisser place à tes propres rêves et de laisser ton imagination danser à travers les étoiles. Ferme doucement les yeux, emporte avec toi les merveilleux souvenirs de cette histoire et plonge dans un sommeil enchanté. Fais de beaux rêves et à très bientôt pour de nouvelles histoires sur Joyeux Conteur.